minna lihtsalt Postimehe veebilehele ja vaadata, millised kohad on need, kuhu siis mul palutakse veel pöörduda, siis ma kasutan siin ühte pisikest täiendavat pluginat, mis võimaldab mul vaadata, kuhu pöördutakse. No, näitel on siin nüüd siis nimegi nendest nii-öelda kolmanda osapoole aadressidest, kuhu poole tegelikult pöörduti. Näiteks siin on doubleclick.net, lp4.io, googlesyndication.com, siis chartbeat.net ja veel hulk muid asju, mille kohta tegelikult mina ei tea, miks need edatakse. Ma võin nüüd arvata. Suures osas, kas on analüütika või see on reklaamid. Mis siis need väga mitte midagi ütleva nimega leheküljed hakkavad seda kõike analüüsima, mida mina teen Postimehe lehe peal? Sisuliselt iga kord, kui ma pöördun nende poole, jääb esiteks minust maha mingi info, plus selle nende klikkide põhjal, mis ma sinna teen, nad saavad ka mind tegelikult profileerida. Aga miks nad seda teevad? See põhjus on tegelikult selles ärimudelis, et nemad müüvad reklaamide paigutamise teenust. Ja nende huvi on paigutada mulle sellised reklaamid, mille näitamisest või näitamise ajal ma nende peal klikiksin ja siis nad saavad raha. Ja nüüd Postimees või siis mõni muu meediaväljaanne on oma veebilehe juppideks lõiganud ja mõned kohad sellest nii-öelda kolmandale osapoolele välja müünud, kuhu siis saab kolmas osapool panna mulle reklaami. Kas selline samasugune äriskeem siis tegelikult on olemas absoluutselt iga interneti lehe puhul, kus ma näen reklaami? Jaa, see töötab üle maailma. Mõnes mõttes nii käibki interneti reklaami müük. Siis tegelikult ma annan oma andmeid ära selle jaoks, et ma lõpuks saaks siin kellelegi raha maksta mõne teenuse eest. Sisuliselt jah, et ma aitan oma enda andmetega kellegil kolmandal minu arvelt raha teenida. Kas lisaks sellisele kaubanduslikule eesmärgile võib selline taustal andmete kogumine ka teistes väljundites ära kasutust leida? Kindlasti. Seda kasutatakse mitte ainult reklaamideks, vaid ka selleks, et näha, kuidas keegi käitub. Seal võib olla teatud siseturvalisuse eesmärk, seal võib olla mingid muud eesmärgid veel. Ja selles mõttes on nagu mõistlik, kui me heas mõttes sellist head interneti hügieeni omame, et kõik asju ei tasu teha ühes samas brauseris. Kõik asju ei tasu või et tasub meeles pidada, et võib-olla peaks brauserit vahepeal puhastama. Iga kord, kui ma lähen interneti ükskõik millisele leheküljele, siis keegi jälgib mind. Keegi kogub mu andmeid. Jaa. Eriti hea on, kui sa lähed näiteks üle piiri. Et osad reklaamiandjad veel saavad aru, et sa oled nagu näiteks eesti keeles reklaamide tarbija. Aga mõned teised näevad juba nii-öelda geolokatsiooni järgi, et sa oled näiteks Rootsis. Ja siis sa vaatad nagu eestikeelsed meediaväljaannet ja samal ajal on seal rootsikeelsed reklaamid ja eestikeelsed reklaamid. Ja see on tegelikult näha, kuidas nagu see, sa oled muutunud oma olukorda, aga nüüd nad veel ei ole päris lõpuni järgi jõudnud. Ma oskad seda tuua mõne näite, kuidas võib tõesti kurjalt neid taustal kogutud andmed minu vast ära kasutada. No kui sa võtad oma meie igapäevasest elust, näiteks, sul on kodus voolumõõtja. See voolumõõtja mõõdab tunnipõhiselt, kui palju see elektrit tarvib. Selles elektrit tarvimis on tegelikult päris palju infot sees. Millal sa oled kodus? Millal sa ei ole kodus? Kui sa koju tuled, mis sa teed siis? Kui on teada, et sa nüüd natuke kasutama hakkasid elektrit, siis mis see on? Kas see on triikraud, kas see on pliit, kas see on lamp? Õnneks elektrimüüjad või elektrivõrgu haldajad on usaldusväärsed partnerid ja nad ei kuritarvita neid andmeid. Aga kui mõni muu, näiteks sinu telefonis olev app, kogub sinu kohta või küsib luba rohkemaks, kui tegelikult vaja on, siis sa tegelikult ei tea, mida nad kasutavad ja milleks nad seda kasutavad. Aga see ikkagi tekitab sellist suure venna paranoiat, paratamatult. Ja see on ka põhjus, miks uus andmekaitse määrus täna nagu välja tuleb. Tegelikult seda natuke korrigeerida ja saada need reeglid nagu paremini paika, et mida tohib teha ja mida ei tohi teha. Ja kui on teada, et mida tohib teha, kes siis vastutab?
kes siis tegelikult vastutab, kes omab need andmed, mis on ettevõtjate käes, mida nad on kogunud nii-öelda lõppkasutajate käest. Ja millised on need tarbijate õigused, kui need on kogutud? Ehk, kas sa tead kõike andmeid, mida mõni jaekaupmees sinu kohta omab? Ja kas sa saad küsida nende käest, et antke kõik mu andmed? Jube põnev lugemine, kui saaks teada kõike, mida ma ostnud olen.